Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid-agi n wass-agi-nni, lexmis, 25 yulyu 2026. Akken teẓram, iḥma lḥal, tis snat taɛacurt, tis tlata qwant, teqwa l'activité, surtout dakini di tmurt n Leqbayel, imi ara d-taweḍ tɛacurt, aṭas n leḥwayeǧ i yettilin. Ad d-nawi akk tafayakini, ladɣa asmekti n wass ideg yewweḍ, yettwanɣa s leɣder Meɛtub Lwennas, ad d-nawi awal fell-as. Akken daɣen ad d-nawi ɣef tɛacurt, ɣef lḥamu-yakini, dakini ɣur-neɣ, i mazal-it ittezzi, yeḥma lḥal, wa yettruḥ ɣer la plage, wa yettqellib kan la climatisation, ad iḥareb iman-is, ad d-nefk kra n les conseils i ɣ-d-fkan i nekni, axaṭer nekkini ur nekki meqqreɣ, ilaq ad ḥadreɣ iman-iw, diɣen ur ttsupportiɣ ara, ur zmireɣ ara. Donc, on fait attention, akken qqaren, ad d-nawi ɣef wayakini. Bla ma nettu, bien sûr, JSK, JSK, ad nexdem le point, d acu i d-yeffɣen di terbaɛt n la JSK, la direction n la JSK, d acu i texdem, d acu i d-yeffɣen sɣur-s s wudem unṣib, ad nuɣal akk-is deg userreḥ n Dudan, Karim Dudan i iruḥen, armi d lexbar aneggaru i d-yeffɣen ass-akini, anda, bien sûr, renouvelin-as le contrat-ines i Saif Ben Rabaḥ. U diɣen ad d-nawi awal ɣef d acu i yetteddun, lhedra amek i tetteddu ɣef terbaɛt n la JSK. Donc, d acu ad nebdu f lḥamu, lḥamu yeḥma lḥal, mačči d kra, daki di Tizi Uzzu, i tettwalim akka dakini, dagi d tamdint n Tizi Uzzu, tteswira ṭṭfeɣ-tt-id din, ad iḥerruza, sennig temdint, donc, yeḥma lḥal. Yeḥma lḥal. D acu, akken ass-akini c'est férié. Donc, llan kra imekwan aṭas i irezzun ɣur-sen, bac ad sbuḥrin cwiya la climatisation, ɣelqen ass-akini, axaṭer c'est un jour férié. Donc, ass-akini d taɛacurt, c'est jour férié. Donc, aṭas n wid i iwulfen ttruḥun ad qqimen dinna, ad kecmen, ad yawi tiki, ad isuffeɣ idrimen, neɣ ad irumbursi. Llan kra imekwan dakini, ils sont bien, yeɛni, ils sont bien, imekwan yuqmen akkagi, yesɛan la climatisation, la Poste, Algérie Télécom, la CNAS, aṭas imekwan yesɛan la climatisation, llan wid yettruḥun ar dinna ad yeqqim, ad yawi tiki, ad isuffeɣ idrimen, ur d-isuffeɣ ara, mais ad yeqqim, ad d-iwet ubeḥri dinna. C'est légal, hein, c'est pas interdit, hein. U diɣen yiwen akka, ad iruḥ ar lbaladiya, ad d-isuffeɣ l'extrait de naissance. Ad t-yawi, mais ad isɛeddi lweqt dinna, tasmuḍi. Llan wid ixeddmen akka, ad wen-t-id-iniɣ ṣṣeḥ. Mačči d nekk, nekk sɛiɣ la climatisation, zedɣeɣ di tlemmast n temdint, u nniɣ-awen c'est légal, yezmer ad tt-yexdem yiwen. Llan wid, les gens futés, akken qqaren s trumit, donc, voilà, yeḥma lḥal, yeḥma lḥal dakini, iḥudd Rebbi, fetḥen ajardin akini, centre-ville, le square du 1er novembre, anda llan les bancs publics, anda tzemreḍ ad truḥeḍ seddaw n ttejra, ad teqqimeḍ ad k-d-iwet ubeḥri, en même temps, tella tili, tili tili, ad txeyyreḍ ɛla zzher-ik, akken qqaren s taɛrabt. Donc, voilà, amek i leḥḥunt tlufa dakini, lḥamu-yakini. Les moyens de transport, i cwiya ẓẓayit, xas llan wid ixeddmen ɛla kulli ḥal, ama d les bus, ama d les fourgons taxi, ama d les taxieurs, les taxieurs i yenḍerren cwiya, zemreɣ ad t-id-iniɣ, xaṭer, meɛna ula d nutni daɣen tzemreḍ ad ten-tellum. Llan wid yettruḥun ar les stations de taxi, ttgarin-asen dinna. Umbeɛd jjinin les taxieurs, amek ara yettraǧu bac ad yekcem ar la station tiswiɛin. La aṭas n wid i yettruḥun ttgarin i les stations, umbeɛd ttafen-d xedmen-asen axelxal, axelxal i tkeṛṛust-nsen. Voilà, donc il faut faire attention. Mais ula d nutni diɣen, tiswiɛin ad awin tikeryas-nsen, ad garin dinna, u ad ruḥen. Yettili yiwen un phénomène diɣen n transport dagini i Tizi Uzzu. Mi ara d-taweḍ tmeddit, les fourgons taxi, ad truḥeḍ ar la Tour, par exemple, tzemreḍ ad tḥeṣleḍ dinna. Llan wid ixeddmen lxedma-nsen d tazedgant, ttawin-d lɣaci, llan wiyiḍ ttrajun, ilaq ad d-ttawin les courses. Voilà. Ttawi-d issawalen, ttawi-d issawalen, d acu ara s-rreɣ dagi? D acu, ẓriɣ wi d-issawalen akkagi. Bɣiɣ ad yi-d-issiwel tura. Mazal ur fukeɣ ara. Aql-i en direct. D acu i d-issawal akka wakini? D acu i yebɣa akka? D acu i yebɣa? D acu i yebɣa? Bon. Nettkemmil. Donc, voilà d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef lḥamu, ɣef transport. Mais kulci ileḥḥu akk, ruḥeɣ xeẓreɣ le train ileḥḥu. Le train, c'est magnifique, hein. Ileḥḥu di lweqt, c'est vraiment impeccable. Wwḍeɣ armi d la gare, ddiɣ armi d Lwad Ɛisi, mbeɛd wwiɣ-d aṭaksi, qqleɣ-d, un bus. Qqleɣ-d à la ville, bac ad waliɣ, ad xeẓreɣ amek, comment ça marche akkit. Normalement, xas akken d taɛacurt, kulci yetteddu, mais yella lexṣaṣ, yella lexṣaṣ, axaṭer tura llant les, amek i sent-qqaren, les gares intermédiaires, ruḥ akka, teqqleḍ akkagi, bac ad truḥeḍ ar ta, ad tuɣaleḍ ar ta, balak ad yili yenqes le transport, wid yebɣan ad ruḥen ɣer Tala Bunan, ɣer Tawrirt Musa, anda ad d-smektin ass-akini, akken teẓram, ass, neɣ aseggas wis 28, igi yettwanɣa ass n leɣder Meɛtub Lwennas. Donc, voilà, yecfa-d Rebbi, ixuṣṣ cwiya, walaɣ dinna, bac rraḥil ar Bni Dwala, c'est un problème. Dɣa, voilà, atah la photo-agi wwiɣ-tt-id dagi temdint n Tizi Uzzu, l'entrée n temdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim, dagini, mazal tteswira Meɛtub Lwennas xedmen-tt dinna, u semman-as i umkan-nni le carrefour Meɛtub Lwennas, i tettwalim akka dagini, smeɣreɣ-tt-id dagini, uran-d i ukessar-nni, voilà d acu i d-uran, voilà, ad d-nekkes akras n wenyir, akras n wenyir, akka teẓram, ur ttcerrigen wudmawen, tameslayt-nneɣ ad d-tifrir di lakul ar zdat ɣren. Akken ad nesmekti belli Meɛtub Lwennas ilul deg wass amenzu, d ass n 24 yennayer 1956, yettwanɣa s leɣder, yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, ass n 25 yulyu 1998, akka teẓram, yettwanḍel ass n 28 yulyu, donc 1998, ḥeḍreɣ-d tanḍelt-is, yeqwa lɣaci, teɣreq Tawrirt Musa, s lɣaci i d-yerzan ad iḥemmlen-t, ar tura mazal ur ttun ara, ar tura ttilin des hommages un peu partout, ixaṭer yesɛa ccna d lɛali-s, u ccna diɣenni yeṭṭalaben izerfan n bnadem, ama d tutlayt, ama d tasertit, ama d ayen nniḍen. Meɛtub Lwennas yettwassen deg waya, diɣenni yettarra ixṣimen-is s isefra. Voilà, Meɛtub Lwennas, c'est un grand chanteur, yettwassen i tmura n berra, mačči kan ɣur-neɣ, yettwassen i tmura n berra, anda i t-ḥemmlen diɣen i wat dinna. Voilà. Donc, ass-akini yella-d wahil dihina, di Tawrirt Musa, anda yella yettwanḍel zdat uxxam-is, akken diɣen i d-yella yiwen wahil iḍelli daki deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Uzzu. Donc, voilà, tura mbeɛd ad d-nawi ma yella kra ar zdat, voilà, mbeɛd ma yella kra, ad d-nuɣal ar zdat, mi ara d-awḍent balak ttṣawer, llan wid ara d-iceyyɛen balak les vidéos neɣ ttṣawer, ad wen-tent-id-nawi, il n'y a pas de problème. Voilà, donc, d acu ara d-iniɣ ɣef wayen yeɛnan Meɛtub Lwennas. Ad uɣaleɣ ɣer la JSK bac ad d-nawi kan d acu i d-yellan jusqu'à présent, dakini, d acu i d-yellan, d acu i d-yeffɣen sɣur la JSK deg unebdu-yakini, degmi i d-teqqel la nouvelle direction, akken teẓram, tteffɣent-d lexbarat tura, cwiya, cwiya kan, ciṭuḥ, ciṭuḥ. Ass-akini yeffeɣ-d lexbar belli tella-d la résiliation du contrat, surfet-iyi, xaṭi, mačči d contrat, ass-akini 25 juin, xedmen, xebbren-d belli la direction n la JSK trenouvelle-as le contrat, et anda truḥ, anda truḥ? Non, ulac-it dakini. Ulac-it, ur t-id-xdimeɣ ara. Ah, c'est pas normal. Ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Renouvelin-as le contrat-ines i Sif Ben Rabaḥ, le gardien n la JSK. Renouvelin-as le contrat arma d aseggas n 2028. Uqbel aya, la JSK txebber-d belli tamezwarut tserreḥ-as i Karim Doudan, donc c'est le manager général, fin de mission pour Karim Doudan, dayen iruḥ Karim Doudan di la JSK, amek i s-qqaren, le communiqué tefka la JSK, tessenya-t ass n 9 yunyu. Tin ɣer-s, txebber-d diɣenni belli trekruti-d un nouveau directeur technique sportif, wakini d Yazid Mansouri, yettwalim akka dakini, donc trekruti-t-id, Yazid Mansouri, donc ass n 21 juin i d-txebber la direction n la JSK ɣef waya. Tin ɣer-s, txebber-d belli teddizinyi-d Kamal Yesli, d netta ara iheddren s wudem unṣib s yisem n la JSK, un communiqué, donc Yazid, donc voilà, le 21 juin, i d-wwin, i d-xebbren ɣef wayakini. Sin ɣer-s txebber-d la JSK belli diɣenni tesṭali Masin Isulaḥ, d netta yuɣalen secrétaire de l'équipe première, Nesɛa donc ara yettabaɛen akk les dossiers, les joueurs, les, amek i s-qqaren, dossiers-nsen, surtout administratif, très important, hein. Xaṭer ilaq ḥader, da suspendu, da les avertissements, da attention, la FIFA, la FAF, la FIFA, la Ligue, tabaɛent nutenti, keččini diɣen ilaq ad tḥadreḍ iman-ik, ad tessekkiḍ un joueur, alors que normalement il est suspendu. Donc, wagi le rôle-ines en général, les secrétaires de l'équipe première. Voilà. Donc, umbeɛd, ad xebber nniɣ-awen belli tserreḥ-as i umyurar akini, Ekwa Célestin, dayen iruḥ Ekwa Célestin, tserreḥ-as la JSK, xebber-d ɣef wayakini le 23 juin, dayen ad iruḥ Ekwa, xas llan wid t-iḥemmlen, malheureusement, ilaq ad iruḥ. Résiliation du contrat de Bellaouel, Laïd Chahine Bellaouel, il est résisté, dɣa résilié, résilié le contrat-ines. D acu ara d-awiɣ, d acu ara d-awiɣ, yeɛni, balak bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef wayen d-ittilin di tudrin, ilmend n tɛacurt, aṭas, aṭas les informations i d-yeffɣen di tudrin, ay semḥen wid i d-yewwin ttṣawer-nni, ad nessigi quand même, ad d-nawi fell-asen timecreḍin-nni, neɣ, voilà, timecreḍin, timecreḍt, neɣ qqar timecreḍt, llan wid yeqqaren yesɛa isem nniḍen, lewziɛa, ad wezzɛen aksum, ad zlun izgaren, umbeɛd ad ten-wezzɛen. Llan wid yeqqaren lewziɛat, llan wid yeqqaren timecreḍt. Donc, aṭas n wid, aṭas n tudrin ideg i d-tella takini, win i d-fkiɣ kan kra n yismawen i d-yewwḍen, timecreḍt deg Icerwiyen, Tizi Raced, Tamasit, lǧiha Iɛeẓẓugen, Iɣil Leɣzel, deg Ayt Sidi Yeḥya, deg Uẓeffun, akked Ccerfa n Behlul. Tikini d kra kan n tudrin, win i d-bedreɣ, anda i d-yella wayakini, anda zlan izgaren, akka tettwalim dakini, izgaren i les abattoirs, llan wid i tudrin, llan wid i les abattoirs. Donc, voilà. Umbeɛd ad bḍun aksum-nni, ad bḍun s iqerra, kul yiwen ma yefka-d am ur d-yefki idrimen, généralement tettili une petite cotisation, mais llan wiyaḍ, yeɛni, d aṣeddeq i d-ttṣeddiqen i taddart bac ad jemɛen idrimen, ad d-aɣen akken ixef ameqqran neɣ amecṭuḥ, ad zlun, ad bḍun aksum-nni. Donc, voilà. Ad nuɣal ar Lḥamu, ad d-awiɣ kan kra n wawal ɣef Lḥamu. Yella wanda i d-yeḍra kra akka tmes, nwala kra n ttṣawer ffɣent-d di tama n Friḥa. D acu, ḥebsen tmes-nni, c'est bon. Diɣenni di Wagnun, waḥed n sin igeṭṭaren i yerɣan. Voilà, ilaq lemḥadra, lemḥadra, la surveillance. Heureusement, la protection civile s lemɣawla terza ar imekwan akkenni, am nettat, am srabes n les forêts, uzzlen, qurɛen, ḥudden times akkenni ur tkemmel ara. Voilà d acu ara wen-d-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ s kra n ttṣawer, mačči ttṣawer, ad ken-ǧǧeɣ s iḍebbalen, s iḍebbalen, s ṣṣut iḍebbalen, axaṭer akka ciṭuḥ diɣen ad bdunt tmeɣriwin di tudrin, llant tmeɣriwin surtout di le mois d'août, mois de juillet, timeɣriwin mxalafen, ama d tin n tbexsisin, ama d tin n n ukermus, ama n uzemmur, aṭas n tmeɣriwin i d-yettilin, tettaktivi mliḥ tmurt n Leqbayel s lḥeflat akkin populaires, i tettɛic daɣen-nni, imdanen ttekksen lxiq, xeddmen isenfaren-nsen d lɛali. Voilà, ad iɛin Rebbi kul yiwen ixeddmen di leṣlaḥ u xlaṣ, c'est l'essentiel, ad xeddmen yimdanen di leṣlaḥ. D aya kan ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.